Mula sing makarpetan. Nah, wah, jangan diskotik sana. Sudah, ya, Mangku. Bongol di dalam. Enggak. Wih, Sang Hyang Scooby-Doo. Kal kija, Yan? Mi ngencah. Amat sengit wangsin. Enggak. Nah, kija kal to, Yan, kija, wéh, wéh. Lah, langsing encah ini. Mungkin berpikir, adi liu sajan kuluk cenik-cenik né. Wéh, oh, nih segera, Bapak. Bapak nuénang lagi. Nih, Déwa Ratu. Do bin encah ditu, Yan. Wéh. Nah, kuang ingkang batis cin itu. Nyaman kini nih. Nah, bang, yén suba kuluk ke tengah nak sunat masolah. Dodot lempake cang gemprat mainin. Ngoyong, ngoyong. Nah, mamargi, Yan, mamargi, Yan. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ais. Nih, pawang nih. Aduh, kedas sajan bapak. Ais, monoh saja. Ais, ais. Elep adan. Jelas, bu pasti bu dini ngencah. Kenapa mawinan dini ngencah? Macelep tiang ke kamar mandi misi tulisan, "Ini toilet bukan mantan." Nyén ngaé tulisan di kamar mandi itu. Makesiab, dia yang macelep ke kamar mandi misi tulisan gedé lawan spidol, "Ini toilet bukan mantan. Tolong dijaga." Wah, raga kadén mantan kamar mandi gitu. Wah, itu tuh. Gitu. Wih, hebat. Pang telu ngayah kayang jani né. Pidan uyak ujan bales. Bodas buung. Dugas karyané rika di jaba. Ujan masih ngerimis tuh. Uyak nak maceki. Mangkin bin polih ngayah suksema semeton titiang sareng sami. Iring tepuk tangan semeton titiang sareng sami dumun. Asal panyatuang gumi dini, gumi sugih meliah sing kuangan buk. Ujan, boleh ngibi ujan tuh. Asal mau ngayah dini nak mula sing ten makapetan cek tenang. Ané pikir tiang napi, ané negak-negak pikir tiang bin manit lah, lengis nyuhalih di warung. Gitu, oh, cek macelep ke gumi seni, bah. Pecalang peserenap. Dija laku bapak pecalang ané kumisné jempé itu, ah. Cek sing dadi tawah yang keteng sebeng. Swastiastu jero pecalang tegas masaut, "Om Swastiastu." Cara tualen munyiné. Nawakan, Pak, dija tiang parkir, dija dadi. Né maruk. Ya kéngkén ngaba lap tebedik gitu tuh. Ah, rika sampun luung ngoyong san bu ngenah nika. Nika jadi bet-bet ngoyong. Kadén ngelekas ibu ditu nyén. Nah, nggih, meneng, meneng nika nggih, meneng. Nah. Tuh bapak pecalang wéh cek serem. Bapak pecalang nika makta penyakit bawaan. Apa lagi jajanan itu, Bu? Yes. Oh, jeneng ini. Aing jak mula hobi yang kéto-kéto mula. Jak rusak aja otaknya. Terus lét pecalang saya ngaba penyakit bawaan. Tumbén dini tiang nepukin pecalang. Kumisnya secara rabduk. Sét, ada aja penyakit pecalang ngaba penyakit bawaan tuh, énét besik tuh. Ini bapak nyén san orahang adaan tuh. Wéh, hebat bapak itu. Udang selem misi tepi poléng. Baju selem, kamen selem, saput poléng, sandal pegat. Kéto mendalam. Wis ngayahin pragina pang sepan-sepan, jero pragina nggih. Nggih, tiang kal jagi ngayah, Pak. Nggih, mriki. Atau jig, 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 adéng-adéng seret. Oh, ternyata bin man ngayah ini macelep, tiang uli ditu bengong. Penyanggra semeton titiang iriki ring Mundah, mula jeg sing nyidang ngalan, kadi rasa sing ada tongos di awak titiangé, suksma majeng semeton titiang sareng sami, nyanggra minakadi sikian titiang dados pragina, sing ada tongos di awak titiang. Suksma antuk penyanggra semeton titiang sareng sami. Dija maan ngalih penyanggra dini kan mula sepan-sepan. Serba cepat. Mara majegog negak, pragina cek seret wédang. Wah, seret jaja injin. Seret laklak misi duang tebih. Nah, misi genep bawaannya tuh. Seret tes. Bagi zaman biyen nasi kotak, nasi kotak. Nasi kotak bener, oh, kotak, oh, kotak. Bagi zaman biyen aku, ah. Cepet saja. Kalau pas terlalu cepet gitu. Ya, mara kan kal tunas jemak, bo jemak pelai, Bang. Itu lagu itu. Ucek denjang itu. Orang suksma suba basang layah tilah gitu. Mau nak mangkin niki jeg, aduh. Jeg sing nyidang ngalan gumi mangkin. Joh sajan 90% berubah zaman pidan jak mangkin. Yén pidan ané bajang-bajang mapayas, jani sing ané tua-tua mapayas. Maan bin karya di pura nyen. Mémén tiang dugasné karya di Pura Dalem. Peh, semangat mara bangun apa jemaah? Sing magaé. Ngejang HP lu di muka seglek. Né ada cermin gedé. Ngejang HP jeglek, muka TikTok. Laguné viral-viral jani dah. Beli komat saya. Penceh lamun sentul itu. Coba mesti men-TikTokan kayak itu apa itu? Ibu busan gue cek luung baju putih mapayet. Kamen songket. Misi bunga, lamun kipas anginnya gedé. Dong kalau joda jegég tepuk. Potongannya cara artis Sophia Latjuba. Agak mokoh sedikit. Tapi jegég moglong. Mémén tiangé payasin dugasné pas kalungané jangan tiang kalung joda. Kéngkéné cara bekecot dur pundukané tepuk. Cek sing cocok. Yén mémén tiangé maan mapayas kalah ibu-ibu niki. Putih. Mulus selemné. Oh, nak jelék tiangé, jelék tiangé bordang tiang ini cek ngelén malu. Ketasana dini set, cek dadongan pir-pir cikal kija beli kal ngayah, kija ngayah. Di Pandak di Mal Mundah. Ursutné pidan tuh, au kan saya ada calonarang, saya calonarang menjadi ngayah apa ci calonarang bin. Milu sih. Jang milu, nak calonarang dadong kal ngetes caling. Da kemo ngetes caling, dong dugasné urin cang lekas dari celuluk neglek di sepeda motor. Seken bu, dugas niki bu pas Kajeng Kliwon melekas dadong tiangé dadi celuluk, urin tiang cek sing nyak dadi celuluk, dadi sepeda motor. Lewat di bypass cek metilang polon. Telung tiban sing mesamsak. Dong, dong, yén dong kal murung liak, jubah dong murung liak, dong kemo murung liak, lah atiné gitu. Produk liak dadong jani gagal masalahné. Zaman bu canggih, jadi zaman bu maju, yén kal murung liak di perempatan, bu sing idang karena ada Indomaret. Yén kal murung liak di bypass, sing idang suba ada Alfamart. Yén kal ngeliak di semana sing idang pasti sekak mat. Bu misi pintu rolling door sing namanya ni. Kéngkénan cara ngeliak itu. Yén di perempatan ngeliak galang-galang, nyanan ada nak bajang-bajang minum-minum perkosané raga. Kéngkén carané murung liak, jumah dong murung liak. Carané kéngkén alih perbatasan pohon ngajak balé jaja di tengah-tengah pemurtian. Wah, resep banget ya. Gitu carané, au. Mungkin carané pokokné dong alih perbatasan balé daja, pohon di tengah-tengah pemurtian. Oh nah, pas Kajeng Kliwon, jam 11.30, memunyi di sampingan pohon. Dadong tiang, pohon mulai di balé daja, sudah gedablak. Wah. Tiang sepanan bangun. Oh, pasti kal dadi celuluk, yén sing dadi celuluk, dadi bojog. Itu perkiraan itu salah persepsi itu. Wah, pas jam 12 ngeras-ngerasan munyiné. Tolong, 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 ya tolong tiang sing dadi bojog. Ulung di semér. Engsap, tiang kén sampingan polon ada semér ditu ngeliak ulung kéngkén dadi lohan polon. Srét, terpaksa ngalih. Tumbén apa liak makeret menékan. Iya menék ada srét, langsung berubah penglihakanné dadi bencul menék. Makané yén sing tenget iraga di Bali niki nak gumi tenget, makané iraga bersyukur mangkin hidup di Bali. Makané niki sampun luung hidup di Bali. Karena kita menjadi orang Bali adalah orang yang beragama dan berbudi pekerti. Nak dua-dua pidan ngorahang kesuksesan seorang pria apa ngranang? Karena ada wanita yang sangat luar biasa di belakangnya. Itu nak orang contohnya napi. Brahma disebut hebat karena ada Dewi Saraswati uli anak luh. Wisnu disebut hebat karena ada Dewi Laksmi uli anak luh. Siwa disebut hebat karena ada Dewi Parwati. Di balik pria yang hebat, di balik pria yang sukses, karena ada wanita yang sangat luar biasa. Maka jangan pernah menyakiti seorang perempuan, karena seorang perempuan kita bisa hidup lahir di dunia ini. Sing dadi anak nak luh, makanya tiang mapesen ring bapak-bapak driki yén dot tambah sukses, ayolah tambah seberapa wanita lagi. Sing maksudnya mitra kerja. Nah, suba urin panitiané ampunang alih lema bekas seteru. Kondén cang siut, sebenarnya sedang lucu cang né. Cicek malu-malu, Ci. Pasti medarik pipis ané mamplopan dengan cang sedang lucu né, Ci, pesu, Ci. Mengganggu kan, Ci? Lah, Ci, kamu cak kuluk itu, non. Wéh, Ci sing ngelah étika, Ci. Oké. Ci mamunyi to? Ci sing ngelah étika, Ci. Oké. Eh, Mémé. Coba ci mai. Ci to pang ngelah étika, ci pang ngelah sopan santun. Oké. Pang ada tanda ci dadi pragina, kénkén jalan ci dadi pragina. Pang ada ci étika, sor singih dadi pragina. Cara cang busana. Wah, wah, nyang duk coy. Kan ada simbol to. Gamel penabuhé. Ngerti, Ci? Oké. Nah, coba tulis tujuh ciné, Ci. Nah, coba jelek jit cang ini. Ci sing dadi hotel. Pang cara cang aé. Ini kénkén. Hadah. Wéh. Aku kan, wéh, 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 wéh. Ci, geléng macan ci. Ya. Tulis bungut cangé. Mungkin. Ada penabuh. Penabuh. Ada panggung. Panggung. Ci dadi pragina. Pang ngelah ci étika sor singgih basa pangidang, ci ngigel to seken ada penabuh, ada nak mabalih, ada pragina, ada né madan pedum karang. Ya, anak dum. Pedum karang. Tuh, pedum karang ya. Itu sih maksudnya pedum karang itu artinya duman. Jani ci pesu jani ngigel cara cang busana kan cang man gending satu. Wah, nyang duk coy. Aku kénkén modél. Eh, ci busan pesu bang gamelan. Bangé, makanya ci harus magending malu. Yén sing ci magending, sing bang gamelan cicing ci. Ci ngelah gamelan busan tu. Sing ja cang ngelah gamelané. Pokoknya bang gamelan busan. Cek antem cang bungut ci to nyén. Maksudnya duman gamelan. Ci ngigel. Cang, cang man, duman. Man, minyet. Samas, ci man. Samas. Samas. Samas apa? Sama sekali cang sing nawang. Kénkén modélné. Busan jangan kan, wah, nyang duk coy, kan kita cang busan. Ya udah jadi ci kénkén. Oh, rujak gedang. Itu modél. Wah, wah, oi. Pinjam cang man ngemang aba-aba penabuhé nah. Icil sing cang mang aba-aba, sing penabuh magamelné. Rujak gedang kéto modél. Rujak gedang. Hah? Éh, wéh, wéh. Éh, éh. Ya gamah cang nasi né. Né kéngkén busan ci ngomong. Oh, sénter matan cang no. Busan ci. Cang kan ngemaang ci contoh né. Oh, contoh. Contoh. Cang dadi ngaé. Maksud ci né? Dadi ngaé contoh. Dadi kan cang sing malunan. Ya. Cang magending, nyangdut coy. Oké. Kenapa meramal? Ci pesu. Oké. Rujak gedang. Oké, rujak gedang. Ilmu stres penabuh cang mangaba-aba benyet. Rujak sendul. Kau banyak, banyak, banyak. Banyak. Nyak, nyak. Wah, pesu jani. Kéto sing maksud cangé jelema liak sih. Eh, gula ki. Kan ada penabuh né. Penabuh né, penabuh né. Magending ci malu. Kan bo. Ujang sing magambar. Woi, wah, uling tiga, wah. Nah, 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 nah. Pedih, ci malah kata ci pedih. Pedih, bukannya saya marah, tapi Anda yang terlalu banyak berbicara salah. Ah, bungut ci berbahasa Indonesia, ci. Ci bahasa Indonesia, ci manci telu. Daripada ci sing lulus. Eh, ci jangan lengah. Cang tuh cek sing anu ngajak masyarakat dini. Cang tuh cek jujur, pokoknya cang tuh cek, wéh, tamatan cang tawang sih. Tamat apa? S3 tamatan cang. S3 apa, Geng? Pertama, SD. SD. Kedua, SMP. SMP. Nomor telu. Eh, apa? Suwun. Ih, macelep. Oh, jadi bukan apa yang kurang. Nah, nah, nah. Ya, mesti. SMP, SD, SMP. Suwun. Au. Main boleh. Ada. Rujak gedang. Oh, rujak gedang. Rujak gedang. Tidak boleh. Bén kubahnya. Apa? Bén kubah né? Enggak, adang lumpia. Ah, baba. Ngamal jadi penabuh. Tadi angklung masalahnya, nah. Ye, ye, ye. Awo, awo, awo. Yo, yo, yo. Yo, yo. Awo, awo, awo. Check it out, yeah. Hey. Hey, hey! Hey! Ba, du, du, cha! Ah, ke muka, ke muka, ke muka, ke muka. Mati, mati, mati. Alih angsal bungutné, alih. Angsal bungutné, alih. Nah. Nah, ya, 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 ya. Terus, terus. Terus, terus, terus. Nah, pang kanti amah padangané. Angsal bungutné, alih, angsal bungutné. Terus. Nah, amah padangané ya. Né mara jelema soléh. Ci ngayah ka gumi seni, gumi pariwisata, ci ngujang masandal. Hidup, ci, ci. Ci ngujang sing masandal. Né, cang pelih dadiné. Sing melihan cang matakon. Yén nak ngigel dadi pragina, to sing ada masandal. Takoni di dadi ini ané bajang-bajang, yén ngigel ada yén masandal, sing ada. Aduh. Nyén? Cang. Cang dadi matakon. Apa takonang sih? Apa seni, gumi seni, kodang dini, gumi seni. Gumi seni dini? Yo, tadi. Hah? Iya, tadi. Né madan Pandak Malmundah, Kecamatan Kediri. Pandak Malmundah, Kecamatan Kediri. Ada. Hei, hei, hei. Kecamatan Kediri. Kecamatan Kediri Probolinggo. Eh, Probolinggo. Domisili tentang Bandung. Jeg sok imut kan bungut cang begitu ngantem bungut sini. Jeg ketak aja cang ngepuk. Seni memang orang di sini seni sekali ya. Orang dini, masyarakat dini onya orang-orang seni. Iya, kok ada lelipan digantung-gantung? Cén lelipan? Ini kan lelipan ini. Né, berpemahaman cini kuang cerdas adané. Yén ada kesenian ini pasti misiné madan paku pipit. Wah, ini penebel nang dari jukut paku yo. Terus sing to adané jukut paku lén. Apa ini? Né paku pipit bagian dari sebuah dekorasi. Dija ci maan ngayah dekorasi kéné cuma dini kan di Malmundah ci maan. Jadi nanti ya, tidak bilang terima kasih kepada masyarakat yang telah mengadakan acara. Siap. Kéné baju eh. Eh. Sekenang dia iban cini jangin koma coba. Yén ci ngomong to di muka orang banyak, coba jangin koma pang jelas munyin ciné. Coba ci dituan ngoyong. Jin koma. Nah, ditu bo, ditu bo, ditu bo. Ayo herati dadané jin koma. Sing kéngkén to. Oh, pas ini. Oh, pas, pas. Jin koma. Nggih, Ratu Ida Dané kinareng sami sané wénten iriki ring pandap, pandap, pandap. Ci ngingetang ngadan banjar kan sing mampu, ci. Oh, sané wénten iriki ring pandap mal kangin titiang aturang sukses. Wéh. Apa jani? Né madan Malmundah. Aduh, busan boring kéto jing sadi. Ci, ci imo ci mal kangin. Mal kangin di Tabanan kénon. Sané wénten ring Malmundah, suksma aturang titiang koma. Sing itu komané bojog. Iya, ya, ngonyong. Angin nunas sugra titiang Ratu semeton titiang sareng sami sané wénten iriki ring Malmundah, koma té coba gelaang. Pang sing ngenah. Sané wénten iriki ring Malmundah. Lali titiang aturang suksma sampun mikiang. Ya. Adi ci jelas sajan ngelaan. Adi ci mesti kéto. Mungkin ngelaan pisan. Artiné ci ngomong to pang jelas, pang ngelah ci sor singgih basa, dija titik, dija koma. Karena kamu menjadi seorang manusia harus mempunyai pemikiran yang cerdas dan harus berbijaksana ci ngomong. Oh, gitu. Oh, dini ini nak ramah-ramah, jang dini. Pang jelasnya. Pang jelas. Masuk ke Bali TV kan gitu. Nah, pang jelas ci ngomong. Nggih, wawanin nika malih pisan niki seken-seken niki ten guyu-guyu niki nggih. Majeng ring semeton sareng sami sané wénten, Bu. Nggih, rahayu nggih. Nggih, wénten iriki ring Malmundah, titiang aturang suksma sampun mitayang galah ring wenginé puniki. Benar. Titiang rauh mriki ngaturang ayah panjalonarangan dumugi sareng sami pada kénak rahayu. Acara puniki mamargi sampai jam 6 pagi. Hei, hei! Amat to semutang kita negak, kesemengan calonarang. Nya tergantung penonton, yén nu kan ini penonton ini lagu nu di tengah kalang nu. Sing yén pas liwat sana mulih oren. Oh, nya, intinya gini, Pil. Nggih. Cangnya dini ngantek ngayah ngantek kesemengan. Yang penting mani teko cicilang cang yang putus bunga bayah. Oh, cikal mayah cicilang nih. Oh, namanya nih. Ci dadi pragina diolas cang tutin. Kalau Anda menjadi seorang seniman, kalau kamu menjadi seorang pragina, tidak pernah, jangan pernah memikirkan yang namanya sesari. Oh, tidak. Jangan jadi pragina sing mikiran sesari, tepuk tangan. Cang mai pang telu kayang jani sing ten cang selama cang pang telu ngayah tidak pernah yang memikirkan yang namanya sesari. Tidak pernah. Salut, cang Til, salut. Jelas, cang ké mai ngayah tulus. Tulus ngayah. Yén baang amplop, uliang cang amplopné. Wéh, wéh, ini apa? Ih, seken, seken, Bu, tiang pang telu mriki. Tiang ngayah mriki sing taén mikirin sesari, ngudiang cang mikirin sesari. Cukup ngayah di ban cangé. Ini Bang Sari ya. Panitia baang itungan. Ngudiang cang itungan sesari, misi ngitungan sesari. Eh, cang sing ayu matakon gak ci besik kan matakon. Apa takon ci? Pinjep cang mulih maban sing. Kan iya pun cang. Ija lakuné ning alih to nah. To takoné maluné nyanan cang pasti nguluk-nguluk. Tapi nak keras-keras pirangnya itu dané manis. Béh, bungut ci pirang suba liu nak noléh ci bungut ci misi pirang. Ini bah ya mi kan muni jadi ini johan. Ci tolih ja, pedampiak semeton pedampiak dini alit-alit bajang-bajang kayun nonton ilén-ilén tradisi, berarti tokoh-tokoh masyarakat sané wénten iriki sukses mendidik generasi hebat semeton titiang sareng sami. Iya, nak kéweh mendidik generasi ya nih. Kéweh. Adi kéweh. Iya, jumah cang sekop gong sing ada bajang-bajang paling sing pemikiran menék don bia. Mara di gong. Mara sekop gong paling sing 80 umuré nu sekop gong suba kéné gara-gara nang nonggong. Makanya jani kan ini ciman ngayah. Begitu. Ada cewek-cewek. Ada cewek-cewek. Ada cewek jegég-jegég. Ci kan bisa ngerayu model-model pantun, Bang. Oh, pantun. Oh, matakon ci malu cirané bajang-bajang, kamu lakon ci ngerayu. Oh, gitu. Oh, udah kan liu. Doan yang di pasampingan kobel tuh rayu nengin. Ento liu ciman baas tuh. Iya. Iya, di keto di soleh sing nawang tuh, mantan olék dan mantan paling olék tuh. Dia lagi mantan olék. Mantan olék, makanya tadi suba hilang-hilang. Mantan, tahu mantan olék, jadi mau hilang-hilang nih. Nih, saya nggak pernah nih, nih. Nih, kéné, kéné Kak Mangku. Jero Mangku alon-alon, Mangku. Oh. Ay, ci, gedang pidan ngigel gitu tadi nih, Kak. Ci ten nepukin Romeo dan Juliet. Kita, oh, wé, la, la, anggota. Kéné, kéné yang orang ci penari olék langsung menjiwa dah. Nya tuh, bukan ya, suku ini kan elok-elok, boleh. Oleh, odah seksi. Seksi kan? Misi sujenan. Si sujenan kan tuh. Apa? Cekok. Cekok. Ayo, ayo, ah. Ini cewek-cewek ayo deh, ah. Yén ci ngalih cewek, alih ada bibit, bébét, bobotnya jelas. Sing dadi juang, sing dadi juang. Wah, bahaya, Plir. Adi bahaya. Yang sing bani ben ngerayu cewek. Adi sing. Cewek ibu bepelih ban, Plir. Adi pelih yang cewek. Kemo cang kelu mincang ngerayu cewek. Apa lih ci kemo? Maru gabak cang midi-midi daurat. Tuh, patuh. Engkén. Mukante. Ah, tuh kan pelat B dong. Pelat B ada nih dong. Trauma cang ngerayu. Ih, dini di Tabanan dija sing gumi tenget. Awang ci di daerah Tabanan dija gumi tenget. Cang di Tabanan tenget. Ih, ada paling tenget gumi di Tabanan tawang ci. Dija. Di persiapan paling tenget. Kéngkén lah nih. Nyaman pisaga cangé dangin rumah. Oh, ini kejadian. Di ke persiapan maru makakep 50 pis ilang. Wah, Plir, telun ada pin nyaman cang kadung cing orang situ. Kéngkén. Kalau belah yang pis nih. Gua mau kakap lalang giling, kan sama gitu. Woi, cing pas jelas, cing orang lalang giling gitu. Eh, rayu, rayu, saya cewek. Ah, nenek, nenek. Cang maru pesu tuh langsung cang kepada pandangan pertama. Bu, tawang ci. Hah? Nenek, ané baju putih nih. Ya, langsung menuju ke pandangan pertama. Baju putih, si buta itu madan baju kuning. Wéh, matan ci buta apa matan cang? Buta matan cang lingah saja nih. Baju kuning, ci. Adi kuning. Baju apa tuh? Putih. Wah, ternyata cintanya telah membutakan hatiku. Ais. Coba, coba, Cina, kadangnya ada nih. Eh, siapa mamanya? Hei, siapa namanya? Sira keseng nih. Ah, wéh, halus. Iki pak ipak cejagur bakat iki pak ipak. Aduh. Ya. Oh, panak nanti, Mak. Tadi, tadi ini alit dia mau saut. Ayo, cak curiga. Panakné coba kéngkén tuh. Oh, panak. Eh, do, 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 do. Ini, ini, ketakonina. Nah. Buat nih mental pasti bagus. Siapa tadi namanya, Dek? Berlin. Nyén adané? Wong adané. Nyén? Aku ulang tahun. Apa? Lilin. Ci temen paling, ci temen nyumnyum, ci kena ngomong sing kena men ci nyatuang. Sing lilin. Berlin. Ya. Oh, Berlin ya. Tawang ci. Menurut macam-macam ini, ini, ini. Oh, uli di potongan, bekena mencang cita-citané nih. Iya, nah. Ada dari sekelon. Ada sekajo malu. Ada sekajo, potongannya rapi. Rapi. Di bajang, di kelé paling sing kalau dari kelé adat menjadi seorang pemimpin yang bijaksana. Ah, mantap. Hah, ada iya, iya, nanti di tengah nih. Hah? Bu jelas tau. Oke. Maling. Uling kengken dibanding orang maling. Uli di potongan masih ada udang memenceng. Dija letak wibawa. Boleh naik. Oh, gitu. Oh. Yén berjuang ini sing medang tuh. Ané né. Preman paling. Ané né, ané sampean es né preman. Ané né mana tau polisi nih. Polisi. Oh, polisi tidur. Polisi. Jadinya itu. Tapi mental yang memang luar biasa ini. Yang penonton malu kenyang nah. Nah. Para penonton. Hah? Memunyi bungut pakai celat. Ada ané negak. As. Ada masih ané nyongkok. Ada masih. Ané ngudiang. Ada masih ané ngudiang. Ané majujuk. As. Para truna-truni. Truna-truni. Mekicit ke belakang. Kemudian. Ngalih tongos di bucu. Ah, kemudian tuh. Kisi-kisi. Nagih medi. Man. Ah, dong orang kita. Sing ngéngkén, obi, obi. Eh, jo kali ini. Nah, bin, bin, bin. Jadi bin nanya. Bin nanya. Jadi, raga sebagai seniman bukan hanya untuk menghibur, tetapi untuk memberikan suatu pelajaran yang bisa diterjemahkan oleh anak-anak. Oh, nak beda nak tua-tua ngorahang, yén ada pertunjukan calonarang, prémbon, tontonan adalah merupakan sebuah tuntunan. Ah, pasti kado lagu ngelucu, kan sing ada duduk apa waktu budal lah, ni anu ya. Jadi pelajaran, Bang. Iya, ada apa budal lah orang ya. Belajar mengeja nah. Mengeja, ini kan mengeja ada modelnya. B I, B I, B I. Nih, oh kan nyak, nyak aja kalau maling, nyak yo. Padahal peluang aja. Eh, kalau, ya. Eh, mul, mul. Eh. Kalau sih gede ya, eh. Ya. Ada gagal aja, ha, ha, yo. Ya, Bang, bilang, B I, B I, B I. Kéngkén tadi nyak dulu. Apa mana? Bibi, bibi. Bibi, bibi. Adi bakat tadi ini. Bibi, bibi, bibi. Sekarang naik. Coba. B I, B I. Kéngkén tadi ini. Ah, oh benar di belakang jawabnya. Apa? Oh, B I B, B I B. Kéngkén tadi bibi di belakang masaut. Masam. Ada cén masaut, ada cén. Ada belakang cewek masaut. Ah, itu cegek tuh, Ci. Nonton ini tuh. Cegek tuh, Ci. Cegek. Cegek cewek saya. Orin, orin molo, molo Cici apa ada IG Ci? Hah? Ada IG Ci apa? Perlu IG ada no. Hah? Kan perlu IG ada no. Gitu. IG Ci apa ada nih? Pang dadi polbek, ya sebab polbek, lagu blok langsung gitu. Ya, ya, cari jambul gading, jadi jambul gading. Eh, ada cuma IG. Gitu. Coba madan IG di kilogram tuh. Oke, madan polbek. Adi cang lengeh ngurusan kilomoné nah. Kéné maksudné adan cia jambul gading. Jambul gading. Ini aja adan IG cangé tumplir. Tumplir. Tumplir underscore. Polbek aja polbek gitu. Blok. Kan ci kan orang gitu, kan sing ngerti gitu. Eh, jelema cicing, Ci. Eh, kuluk, Ci. Gitu sih maksud cangé. Iya, lalu menerima. Terima, eh. Raga san. Terima, ya. Oh, gitu, Po. Oke. Nah, cek Bang, Po, kita cikang udiang ini nih. Cikang udiang. Mending. Nah, ini sih. Mending. Oh. Ini apa? Ini apa? Judulnya. Judulnya. Perkenalkan diri. Ah, kéngkén modelnya tuh? Hah? Kéngkén modelnya? Tunjuk orang. Nah, kéngkén awalnya? Cito, cito, entang obeng. Entang obeng malu cetok, entang obeng malu cetok. Atin tiang ijan. Atin tiang ijan. Ijan tiang dadi bondres Bali. Bondres Bali ané ngajegang seni. Nomor iki ngibur ida dané sami. Woi, nyén adan cié? Adan titiang wantah Jambul Gading. Yo, yo. Keneh koplar di maluné misi jambul. Keneh tiang dadi nak wani gaul. Ada keng orang jeneng tiang cara pikul. Tesebat, tesebat. Banyak apa lagi? Banyak. Mang Mundah. Oh, amé, amé, belalang kupu-kupu. Oh, anak ramé tiang adat milu-milu. Woi. Buah semangka. Buah semangka. Buah mengkudu. Buah mengkudu. Mali tika di peken Dayu. Yé, yé. Marilah kita tetap bersatu. Banyak Mal Mundah, hidupnya kan semakin maju. Hebat, mula jeg pasti maju bumi ini. Ayo, adik-adik, satu tambah satu sama dengan, kalau sudah bersatu hidup ini kan bahagia. Dua tambah dua sama dengan. Hai, dua maling ini. Lawan tuh. Dua tambah dua sama dengan empat. Kalau sudah bahagia hidup ini jadi sehat. Empat tambah empat. Empat tambah. Ini masuk enam tuh. Balik, balik, balik. Ah, belum. Yang empat tambah empat, enam. Ais, nyén lah panak ya. Ya unik yang kantongan kunci lu. Empat tambah empat? Enam. Itu ada enam. Empat tambah empat sama dengan delapan. Kalau sudah sehat, hidup pun jadi mapan. Delapan tambah delapan sama dengan. Tanggung Cé. Delapan tambah delapan sama dengan 16. Kalau sudah mapan, hidup pun jadi waras. 16 tambah 16. Petang Cé. 16 tambah 16. 20. Tiga yang, Bing. Lima, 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 20. Belog sih ada itu. Suwun nyama takon, Hei. Nyama takon. Bukan ngomong orang. Nah. Bukan ki orang apa kan? Ada jani jaman liak, ada jaman liak, yén di Bali, yén sing ada liak, sing tenget gumi Bali ni. Tapi sing onyang liak, tenget. Adi sih? Jangan lah liak sing tenget. Apa liak sing tenget? Liak luwih ni. Apa liak luwih? Jangan liak. Liak. Terdiri dari empat huruf. Wah, sing. L I A K. L. Lekad utawi manumadi. Ada raga di dini mercapada, harus iraga. I yang kedua. Apa I itu? Ingat utawi éling, éling kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, éling kepada Ida Sesuunan sané maparhyangan riki, iraga mempelajari yang namanya A ketiga. A itu? Agama. Agama pinaka bantang, agama pinaka sesuluh, sesuluh iragané idup, mangdané iraga nemu ané madan K yang terakhir. K itu? Kerahayuan, keharmonisan antar umat beragama sehingga hidup ini akan merasa damai semuanya. Terjadi. Yén sing ngidang melestarikan nyalanang ané madan L I A K. Apa ya, Nana? Tambah huruf lagi satu. Apa dong? O, jangan. Oh, apa dong? Oyong, Ibu. Ah. Masih ngeruat jani. Dumplir. Woi. Betul. Apa? Pih, petang céng kenyap ngatan ci ditu. Eh, ci kéngkén kena ci, eh? Kéngkén kena ci. Eh, ci kéngkén kena. Iya, ci ngomong. Tawang nih. Tawang? Iya. Uli Péréan. Jeneng ci uling Péréan ngai ngatan ci. Di Péré, di Péré. Apa? Ipéré. Ipéré. Ipéré, bungut ci kadén ada raja péré kadén ci dini. Nyéné. Nyéné, nyéné, mani lemah peteng ring ci puri sing inget ka munyin gelah dini. Sira niki? Sira niki sing kena benci inget munyin gelah dini. Iya, iya, kena piye tiang matakon? Jak sajan parekan lengah, gedeg basang ké nges ké bungut ci dini nah. Nah, mai, mai, mai nges bungut mi, seloh cang das cirinya. Oh, ingat seloh kikih ké bungut ci dini. Mai kikih mi, mai kikih mi, pesang cang das cirinya. Pesang das mi. Kadén ci lengis tandusan lah dini. Nah, yang udah di lengis tandusan, cang yang ngadep. Jak ngai-ngai ké ci plir. Wah! Mul. Yang. Inget dah Sudarma ci sing inget kadén munyin gelah dini lemah peteng ring ci di puri. Oh. Gustin ci né nyéngcéng. Ah! Ini. Gusti ané ngemaling-ngemaling céngcéng. Mau léak. Gusti apa maling céngcéng? Tedung jagat sini. Oh, tedung jagat ada di Gianyar, tuh. Iya. Kan ada dagang tedung jagat nih, Boyo. Dagang tedung, bi dagang céngcéng, ngai-ngai ngeten ci. Sira niki, sira niki? Sini Raden Indria Jaya gelah. Oh, Raden Indria Jaya. Ini dagang tedung tuh kirim ke Surabaya. Bungut ci luung sajan bi dagang tedung kirim ke Surabaya. Raden Indra Jaya. Ah, ini malah sunane rago nih, yang Indra Jaya, rago lah suni. Ah, bungut ci. Berarti jangan plir. Plir. Ya. Bul. Ya. Gelah lakar medal kéngkén dap-dap pada panjak jam makejang di jaba pang prepti. Sami sampun panjak, sampun sami prepti. Napi saluir anggén nyanggra sapamedal ratu, payung pagut, lelonték, bubuh piratau, sami. Bungut. Ah, kemudian misi bubuh piratau. Pang lengkap. Kadén ci gelah amor yang acintio, kadén ci. Nah, oh, bintang-bintang bertebaran. Oh. Bintang-bintang bertebaran, jadi gelah lakar medal negak ci betén bebaa karpet warna ijo. Béh, woi, tenang. Nih, nih sing karpet warna ijo tuh. Apa tuh, apa tuh? Ngigel di Sumatera Barat. Apa? Padang. Ini ratu melahan barang ci nyalale dungu. Ah, mai dungu jani tu. Adi kena? Adi. Tengan on di 500 kali. Apa tengan on di 500? Bungut ci. Nggih, nggih, nggih. Mangkin Gusti lakar medal, medal, medal. Laksananing astawa Sang Hyang Suksma.